tabweranso pano pa Nyasa VoiceBox pamene makhadi ya Malawi osiyanasiyana amene amafuna kuyika maganizo awo osiyanasiyana pa nkhani ziwiri zitatu zokhudza ndale kuyendetsa bwino kwa dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye nthawi zambiri pakayendetsedwe ka dziko pakuti dziko la Malawi tingaliyendetse bwino bwanji. Funso lina limakhala kuti kodi mafumu athu akumadera kwathu ntchito yawo kuno ku Malawi pa zachitukuko cha dziko lino ndi chani? Ndiye pano tabweranso ndi bambo Lwara. Iwowa ndithu akunena kuti mafumu ena anawafikira ndi kuwapatsa uthenga otawuza Malawi kuti kodi mafumu atha kuthandiza nawo bwanji pa ntchito ya chitukuko cha dziko lino, kapena kuti how can our traditional chiefs and leaders help in good governance of the Republic of Malawi. Ndiye panopa Lwara afuna afotokoze zimene mafumu akhala akuwauza iwowo ngati munthu wandale ndithu amene akuthamanga pa ground akuti mafumu awafikira ndipo ali ndi uthenga umene afuna agawane nafe a Malawi. Ndiye tikhale limodzi kuti timve kuti Lwara akufuna kutipatsa uthenga wa mtundu wanji pa nkhani yokhudzana ndi mmene mafumu amagwirira ntchito ku Malawi komanso mmene angathe kugwirira ntchito kuno ku Malawi kuti chitukuko chathu pa ndale kuyendetsa bwino kwa dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo ndi nkhani zina zoyendetsa dziko chingapite patsogolo. Ndiye tikhale limodzi kuti timve mawu a Lwara pano pa Nyasa VoiceBox. Yes, my comrade. Good afternoon, everyone. Yeah, I have a group up. I've just said that comrade Julius Smith has joined the group. Thank you very much. Julius Smith, tampokea pamhara itu the interface strategy. We want to hear someone, of course, Vanyini Vanad va DPP Vanjirapo. We have got members of DPP here, now also at the pop-up, now also they're trying to say their part. But we have got most members who just read from the sidelines, and maybe they go to inbox. So also expect, Julius Smith, also you must expect that some people will be coming to your inbox, discussing issues that they fail to discuss per public. There's still, in most of us Malawians, in our atmosphere, there's an atmosphere of fear. People, they fear to express themselves politically for fear of the unknown. But I know Julius Smith has been very open in his in social media. He speaks his mind. He does not take sides. When things go well with MCP, he supports. When things go wrong in DPP, he supports. He's a man of no seasons. Nemond Julius Smith, who can help us in this group. I wanted this long time, I wanted him to join, but now I'm happy when my fellow admins have just incorporated him in the group. The other thing is, I didn't know that Mafumu at Kumalawi, they do listen to what we talk from this group. I'm saying we because I belong to this group, and most of the information is coming from this group. So when people get it, they share the audios and everyone else. I'm happy Mafumu mina ndiuzira Mafumu ena abwino kwambiri chiefs from Lower Shile Makamaka ndiye na akuncheu and some other kurumpi kuti even kunzimba Mafumu ena matia kwatu kunzimba na also pena pake. I'm getting good information about governments have been run. Akuti mafumu aku Malawi feyo amatipusa ndazisogolera yathu. Anthu awa azisogolera akuti amachoka mmamizi mwathu momu muzigawo zathu mpasi paife mati koma akalowa boma timapita ukapempha ndalama. You see what mafumu akuyankho. Akuti mafumu mati anawo ndamene amendesa boma la Malawi. Koma akalowa boma ifeyo mafumu kuchoka kuchitipa paya kusanje timagwachita liboma cholinga tizajera ndalama pali pakuvuta pamenepo Lwara mwauze kumtundu wa Malawi. Mafumu ifeyo sizimatisangalasa ya chifukwa ngati mwana wathu walowa boma sichofunika kuti ifeyo tizipita ku State House kumakampempha ndalama. Mwana wathu azizi wamene akathaze mafumu chifukwa ife ufumu si wa vote ya ndi magazi ndeti kumangofera anthu akumangoti tukwana boma ngati sili kuyenda bwino timatukwanidwa ife mafumu aku Malawi timatukwanidwa ngati anthu opempha pamene ife mafumu ndameta phunzitsa ana omwe akuyendesa boma. Kodi tinene zoona apapa akuti mwachisanzo abakiri muluzi ali boma amatipasa ndalama ife mafumu koma ndalama zawo muluzi sizinatipindulire. Amuluzi achoka mboma akulepha kutipasa ndalama nawonso akuvutikaso ngati mafumu amene.
So pano mwauze kwa anthu a Malawi ife mafumu asamati ide yayi. Nafe ndife a Malawi zikamavuta anthu athu nafe zikumavuta kuti mafumu ku Malawi. Now this is what Malawians I'm getting from the TAs of Malawi, senior chiefs. Some senior chiefs of Malawi, they are complaining the way Malawi tikuwanyozera limodzi ndi boma. They say they don't have an issue. They don't take part in politics. But some few selfish chiefs in Malawi ndamene ukangata kusongeza ndali. Akutiso mafumu kumatenga udindo zoona kuboma. Si chinthu choyenerera kuti fumu muzipasa udindo ngati ku board chair. They gave an example of my TA, of my chief here in Mzimba, Inkosama Kosimbero. These chiefs are wondering why the chief, the Inkosama Kos, accepted the position of being a board member ku Central Region Water Board. Pamene kwawo kwedingene auti kulibe chili chonse. Nde phindu la fumu sili kuoneka ndi boma la chakwera ingati akupanga chonse. Mafumu asamakidwa kuti pa udindo wa usogoleri mziko. Chifukwa zimasokoneza anthu ndipo zimasokoneza ndale. Anakamba zisanzo zambiri. Autaona ni afumu kunzimba ati a chairman Water Board. Koma kunzimba anthu akudandalanso kwa afumu omwewo kuti afumu ambero alandaso malo awa anthu awo. The chief of Mzimba akutalanda malo kwa anthu awo kumizi kwina kwayi kunzimba. People mafumu aku Malawi zimene zizena sizikuwasangalatsa ya. Kuti the fumu is involved in things that is not supposed to be involved. So Malawians, let me tell you once and for all. The thing is, when we are doing politics, Malawi kunoko, ena mafumu atu amakhala very, very closed. I'm very, very, very closed in thinking. Amangona yozawo zoka. And now I'm getting this for the second time. Apapa had a very long conversation with Mafumu aku Lwara. They're saying that iwo ku Lwara zinzukula kwika kwambiri. Koma they support government. Koma pepe chechi kuyenda apo ya. Ma president wose kwa 1994. Palibe situkozene mafumu akunyadira kumene kuti akapanga situkuko. Ukangubwera basi masi akazaza mshire ma bridges apita. So Ntchito ya mafumu si kuoneka yeni ku Malawi kuno. Kuti koni mafumu. Ifeyo mafumu akuti o mafumu. Chena amafuna anthu awo azikhala bwino. Osati mafumu azichita kupempha kuboma kapena president azapasa ndalama ku state house safuna zimene zichi. Chwa fumu ndi amene amayimira anthu akumuzi. Kaboma palibe koma mafumu imakhalapo. Ndimene zimakhalira. Ndiye kuti boma limene takhale panopa mafumu lizapasa zochita. Osati kumango apasa honorarium. Komanso boma lizaonetsetsa kuti anthu okha amalawi okha paokha aziwe kuthandiza mafumu awo. Basi koma sati boma zithandiza mafumu. Anthu. So mafumu awo ndamene amaphunzitsa anthu kuti akhale ma president. Like President Chakwera amachokera kwa TA. Kwawo kwa Chakwera kuti kuli TA. Apa Chakwerawo ndi anthu akumene koko azithandiza mafumu akhala ali pabwino. Koma pakhale njira osati kungoti azithandiza kwawo kokha. Mafumu onse aku Malawi pakhale njira ndithu azigwira ntchito nawo mafumu ndi boma. Osati kuti kumango sapota boma. Azipanga nawo maplani. President azimverako mafumu nthawi zina. Chifukwa president atakhala pasogolo kumango apasa mafumu zinthu zaulere. Mafumu ambiri ndo gonata ndi opanda nzeru ku Malawi because they get so many favors. Komanso too. Mafumu akuti amakanganirana kusogoleri ulipo. Aineyo ndimafuna ndikhale fumu ndi president. Si kukhala kumodzi ndi president si utaliyese fumu ingakwanise ya kuti uchitira pa kusanja. Kwa president azipanga zinthu in rational akuti zikhala balanced. Osati fumu ina zikondredwa ena kuwapasa board chair ena mafumu onse apasa board chair. Sizimapereka picture yabwino kwa Malawi. That's why Malawi akusauka. Shwa boma ngasikwenda bwino mafumu timanyozedwa mosi boma ngalimene zili panopa autachakwera kulephera mafumu onse panopa ifeyo misonkhano yonse tingapita yachitukuko anthu amatizuzula mafumu. This is what I'm getting, and this is a very serious allegation from the chiefs. So when my president, you politicians find a way mukalawa boma inayo, my thing is we should come up with a senate. Mwina mafumu azikhala ku senate, azikhala anthu oti azikumana kanyumba kawo from Chitipa to Sanje matiye athu azikumana, and they should be given very nice or very good honorariums. Osati ndama tongoti fumu zanda 20,000 50,000 ka 100,000 iyayi. Mafumu tentaike ku senate. Mu senate jamkhala akulu ena nzeru zawo ka upuma ku ntchito. Komanso
mukhaleso mafumu oti azipita ku sukulu. This thing ya sukulu dakadi kunena. Let our TS be given scholarships by government. So mafumu kuti akhala kuphunzira akhoza kuthandiza boma kwambiri pa chitukuko. So they are permanent leaders, they are natural leaders, they are traditional leaders, they are native leaders. Amakhala ndi anthu pafupi mafumu. Ngakhale mafumu ena matena kumzimba ngati kumzimba kuno kukumanditeye kumzimba kovuta kwambiri mwinaso president amakhala pafupi. Kumakhala kunotha kwambiri mafumu ena. Let's put that thing aside. So to say this, koma mafumu aina kuti maboma amene angakhaleko, let's send our chiefs kuma school akaphunzire ndithu. Akaphunzira dziko lathu tiziyenda nawo limodzi mafumu. Ngati boma silikuenda bwino tizikapeza konzeri kwa mafumu chifukwa kuti apita ku school. Koma ngoti ayawawa gogowana oyamba ndiye ufumu ndi wawo, mafumu ambiri akuti ndi atulo. Maboma democracy abweresa mafumu kukhala atulo. That's what I'm getting from the chiefs. So this is a general consensus from the chiefs. What are we doing as Malawians? Kodi mafumu atuwa akati apase ma scholarship ndipo lakwika, because they work with each and every government, and the people who are leading us in this country, they come from these chiefs. Kumatiye yetu kumengwa chika mafumu. So the idea amene mafumu koka, to me it tells me that kumalawi ufumu wa kumalawi kuchowa uchitipa tumsanje samakhala pamozi. Kukanga talibe bungwe lowa sogolera. Kukanga talibe institution yomwe inakalaka decision azipanga debate the way akupanga mwina a Roman Catholic. I'm just giving a Roman Catholic. So Roman Catholic mapastor eta amalimbati ndi mafumu bwezi mina fundo ayi kumakai mozi, because these people amakhala mkati mwa anthu ndazisogolera yathu. Anthu ena samaziwa president koma anthu ena amakuziwa amathandizidwa ni mafumu. So this is what I can share with you per group. Mafumu mutu akuti iwonso nawonso ndi anthu. Zitukuko amafuna aziziona, amafuna nthawi zitsangalala. Koma asati mafumu azidalira kukatenga zinthu kwa president kapena president azapasa favor ayi. Chifukwa mafumu aku Malawi ndi amozi, palibe wamkulu palibe wang'ono. Chifukwa mtundu uliwonse pawokha ndi waukulu. So it's up to our politicians to do this. Of course I know the vice president ishi mene mwina ilipo. Mwina a federal system of government, senate ilipo zimene zizi khanga vice president alinazo fundo zimene zizi. He's going to do that. So ati mafumu tenti sinte kagwisidwe ka Ntchito. They are not happy the way things are working kumafumu. Mena aggression bo mafumu akuti sizikoneka bwino ya. Afuna ndi pakale mdolome kuti Ntchito ya mafumu ndi iyi. Boma liziona. Fumu so ikapanga zipupu izimangidwa. That's what I'm getting from the chiefs. So my campaign is going deep, Malawians. Ikulowa campaign yitu ikulowa. Ikulowa nditu kwa anthu akwamba kumachita respond. I'm very happy about IUTM. Some members of UTM, I'm happy that nkhani zanu ndazipeleka. You are claiming or you want mufuna mwina mabaji achilima, mufuna materials salu za chilima, amene mwayamba kusapota vice president. I think nkhani yanu ndaisiya kwa. I've managed to talk to the leadership of UTM, not a president, but leadership. And they say that if you want materials, ofunikaka kufuna support a president, mwapanga prepare mwati mabaji as a SKC 2025. Mabaji ameno alipo akhalako. And those badges will be given to people. As a gula mabaji unito akhalapo. Whoever wants to help the party, how to mabaji akhalapo. Azakupasani 2025 chilima. Awo say UTM yai. Koma mabaji ameta zakayepo mabareta, mabaji mene mkudi fusako inbox. I've little information that I'm getting, or out of the many information or request I'm getting, ndapeleka kuti yai ati kufunika tu mabaji SKC 2025. Yakale campaign sina yambe. Koma I've really relayed the message. I mean, angapanga zimene zozo. Inendi no MCP. If you ask me for MCP materials, I can share with you. No problem. I know where to get them. Koma za UTM, zeni ngati uzashida na share ndiza SKC 2025 campaign ya president. Shikwa ambira mina support SKC sit kamenda and Chani ya. There are some individuals who don't have any title to Chani and not even members of the UTM party, but they're just there in solidarity to see in solidarity to search for a good leader. Ametina mpeza kana mbili
the vice president. Thank you very much and good afternoon once more.